Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September pa 19 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 30, ka naˉ 19 te leh 20. Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, suh ve htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ laˇ. Nawˬ hui hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ ngaˬ kuˬ yuˬ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ-oꞈ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui leh nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo mawˇ mawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ haꞈ yuˬ ve htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ tzuhˬ bvuhˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ paˇ lo g'aꞈ yuˬ toˇ g'a leh deˇ ve yoˬ. Hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ peuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ ceˇ. Oˇ k'o, teˇ peuˬ k'oˆ aˉ leh hpaw ve maˇ heˆ, g'aꞈ yuˬ a leh k'oˆ loˆ loˆ hpehꞈ ve pa taw leh, te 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 leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ k'aw teˇ taw kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ peuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ, beuꞈ ngawˇ ngawˇ kaꞈ maˇ k'ai ve pa taw, tzuhˬ bvuhˆ paˍ chi kaꞈ k'oˆ k'oˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ taw la leh, na nyi piˇ ve laˇ sheˍ, saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ htaꞈ ma pa taw ngaˬ hk'e ceh ceh k'oˆ chehˇ deˇ chehˇ, hkanˍ chehˇ, hkaˆ chehˇ, hk'aiˉ chehˇ ve kaꞈ, beuꞈ kaꞈ maˇ beuꞈ, teˇ peuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hpu teˇ hinˉ piˇ laˇ ve chi ngaˬ maˇ heuˆ k'o, hpu teˇ hinˉ ve chi a shu le k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ ve nawˬ maˇ heuˆ k'o, hpu ngaˬ piˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ k'o, ngaˬ ve hpu yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Eˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ deˇ chehˇ ve, hkanˍ chehˇ ve, nawˬ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ na, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ. Chi pa taw, nawˬ deˇ nawˬ hkanˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ, k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, nyi ma sha ve, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ a le, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ a le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve naˍ paw chi yehˬ miˉ tawˍ naˍ paw hk'e le htu jaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ tawˇ pa haˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, tzuhˬ bvuhˆ paˍ teˇ g'aˇ deˇ piˇ ve chi ve htaꞈ saˍ laꞈ chi awˬ beuꞈ k'o, deˇ hkawˇ a yawˇ haꞈ yuˬ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ beuꞈ ve k'oˆ ve chaw yawˇ maˇ haꞈ yuˬ a ve pa taw, yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ keu a ve pa taw, hk'aˬ ma deˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ tcuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, hpehꞈ gaˇ ve leh maˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui chi haꞈ yuˬ keu a ve pa taw, ngaˬ hui geh nyi ma hk'aw keu a ve pa taw, ngaˬ hui chi nyi ma nyiˉ chehˇ ve, nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'aw maˇ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ maˇ mehˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu tuˬ, maˇ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, leuˆ yuˬ a ve, haꞈ yuˬ a ve k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ shu keu laˇ ve chi awˬ peuˬ taˆ hpehꞈ k'o, nawˬ ve nyi ma hk'aw peuˬ taˆ tuˬ yoˬ. Shu keu laˇ ve lehˬ, aˬ miˍ tzuhꞈ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ nyi ma hk'aw aˬ miˍ toꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Shu keu laˇ ve chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, nawˬ haꞈ yuˬ a k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve, ha lehˬ ve leh maˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ca ponˬ leh maˇ g'a leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, neˇ maˇ haꞈ yuˬ leh leuˆ yuˬ ve hk'oˆ cawˬ ve law, leuˆ yuˬ hpehꞈ ve law. Neˇ maˇ leuˆ yuˬ ve k'o, daꞈ ve leuˆ yuˬ k'o daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve leuˆ yuˬ k'o maˇ daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'oˆ kaꞈ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ tcuh ve awˬ hk'oˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'aˬ ve yuˬ le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ htaꞈ caˇ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yawˇ hui leuˆ yuˬ a ve awˬ ceuˬ yawˇ hui g'a hkanˍ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh haꞈ yuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 30, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Moˉseˍ awˬ leh meuˇ yaw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ tcuh taˍ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve leh suh ve awˬ bon naꞈ laˇ ve leh hkeu ve, chehˇ sha ve leh naˬ gawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ leh suh ve awˬ ceuˬ teh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ tehˆ tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve leh maˇ na yuˬ ve hk'oˆ lo teh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ hui teˇ hpaˍ leh suh ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'o, hkeu ve leh naˬ ve gawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui geh g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ hpehꞈ ve, maˇ na yuˬ ve htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ ve, maˇ na yuˬ ve htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ ve k'o, suh ve leh hkeu ve leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ g'a tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve leh awˬ bon naꞈ laˇ ve leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yehˬ k'a ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, yehˬ k'a ha lehˬ leh yeˬ tuˬ awˬ pon htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e yehˬ k'a g'a hpaˆ g'a guiˇ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ-oˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma baˬ daꞈ ve ceˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh maˇ chehˇ g'a ve ceˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve ceˇ, chi pa taw, le nyi ma maˇ sha ve maˇ ha lehˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ leh hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chi yawˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ laˇ ve pa taw k'oˆ leh ngaˬ hui baˬ daꞈ-a ve k'oˆ loˬ. Yehˬ k'a chi nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ pawˆ tiˉ luˬ k'ai ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ luˬ k'ai ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve chaw, Tawˇ naˇ liꞈ ka naˇ ve 14 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, g'aˇ va puiˉ ve, kawˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a htaꞈ hk'aˬ ma te luˬ kaꞈ te luˬ maˇ luˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a htaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve awˬ shehˍ ma lehˬ, a shu law le k'o, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ lawꞈ k'oˍ teˇ hkeh htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Hawˉ lawꞈ k'oˍ k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve haw huiˉ sha hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˆ caw lonˉ teh leh hpa, hpa hpeh, hpa hpe baˬ leh hpa mvuhˇ haw meuˇ a laˇ leh k'ai ve yehˆ leˬ k'oˆ ve naˉ ne, oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Oˇ ve chaw hpa lonˉ mvuhˇ haw meuˇ a laˇ k'o k'ai hpawˇ fuiˍ ve hpa lonˉ oˇ ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ shuˍ leh, hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ suhˉ caw tuˬ ve caˉ behˆ chaw yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui haw lawꞈ k'oˍ awˬ hk'e tawˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve pawˍ a laˇ k'o lehˬ, haw lawꞈ k'oˍ chi paˆ e ve yoˬ k'o, chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'aˬ ma ca kaꞈ ca, hk'aˬ hpawˇ k'ai kaꞈ k'ai, yuˬ tiˍ ve caˉ behˆ teˇ maˬ cawˬ chehˇ a ve ceh ceh, haw lawꞈ k'oˍ chi yawˇ k'ai cawˇ kuiˬ lo k'ai g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ behˆ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ leh cawˇ kuiˬ, yawˇ leh awˬ hpawˇ lawˇ maˇ fuiˍ maˍ piˇ a k'oˆ lehˬ, mvuhˇ haw meuˇ ve hk'aˇ suh tiˉ k'ai k'o, yawˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'o, oˇ hk'e te k'o, haw lawꞈ k'oˍ hk'ehˇ tawˍ kaꞈ pawˍ a laˇ k'o, na g'a daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh pawˍ a laˇ k'o, haw lawꞈ k'oˍ chi iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ k'ai tuˬ, yehˬ k'a kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ yeˬ la tuˬ te laˇ piˇ shehˍ hpaˇ chaw yaˇ miˇ ma cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma ve awˬ meh teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ ve yoˬ le. Aˍbiˇgehˇlaˆ hk'e ve, Baˍtaˍsheˍbaˆ hk'e ve, Taˍmaˍ hk'e ve, Raˍhkaˆ hk'e ve, Luˇhtaˆ hk'e ve teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ gu te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ pa taw yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ k'ai, yawˇ hui htaꞈ pa taw yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ co-e yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh, beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ leh, hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve hk'a biˇ cawˬ htaˇ, oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu kawꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ leuˆ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ laˇ pa taw, yawˇ caˇ k'o ngaˬ caˇ, yawˇ pyawˬ k'o ngaˬ pyawˬ a, yawˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o ngaˬ kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve te a k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ k'ai a k'oˆ leh, yehˬ k'a chi awˬ hpaˆ daꞈ e ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi hk'e maˇ hpaˆ daꞈ e tuˬ awˬ pon yeˬ tuˬ te g'a ve chaw ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Haw lawꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo caˉ behˆ yoˬ. Pehˆ hteˇ yoˬ. Chi pa taw chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ maˬ chi hk'aˬ ma haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon leh hkeu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, na yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ. Na yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ-a k'o, awˬ bon k'oˆ ve chi lehˬ luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma ve awˬ lawn, mehˇchawˇma awˬ pon leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve jawˬ meu leh shaˍlonˍ chi chi htaꞈ yuˬ leh, awˬ e awˬ yanˇ te caˇ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ leh laˬ ve Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ laˇ. Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ-a leh, yuˇ nehˬ awˬ pon caˇ tuˬ maˇ cawˬ-e k'o, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ caˍ piˇ k'o, yuˇ nehˬ caˇ tuˬ a ciˉ awˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ law. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le chi ve awˬ mehˇchawˇma g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e gaˬ la ve le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ve shaˍlonˍ chu chi maˇ feˍ k'ai leh, nawˬ ve juˬ mui chi maˇ peuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ le. K'o k'o, leuˆ yuˬ ve chi chi hk'e g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ kaˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh leuˆ yuˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ lehˬ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ ve leh nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ-a le. Nyi ma shoˍ shaꞈ tuˬ ve nawˬ geh gaˬ la ve yoˬ. Shoˍ shaꞈ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw keu-a laˇ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn, nawˬ ve hpu law shi law, nawˬ ve kanˉ awˬ lawn, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu-a laˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ-a kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw maˇ keu leh nawˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ keu gaˇ laˇ. Oˇ hk'e te gaˇ k'o g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chaw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'aˬ htaˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ chi ponˬ k'ai ve laˇ k'oˆ k'o, ponˬ k'ai ve maˇ heˆ. Maˇ ponˬ awˬ lawn, ponˬ tiˉ k'o maˇ ponˬ. G'a hpuˇ ve yoˬ, g'a hkanˍ ve yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hui ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a ve, g'a hpuˇ-a ve awˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma luˬ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ te ve pa taw, g'a hpuˇ-a ve teˇ k'o hpehꞈ bawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw k'o dawˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ maˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ teˇ maˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo aˬ poˍ lonˉ shehˆ g'aˇ mui taˍ ve yoˬ. Aˬ poˍ lonˉ shehˆ g'aˇ mui taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yehˬ shehˍ ma chi awˬ lawˉ poˍ, awˬ poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˉ k'aꞈ taˇ mui, haˉ lawˬ aˉ hk'aw mui la tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ loꞈ la ceˇ. Nawˬ lawˉ poˍ maˇ k'awꞈ la sheˍ k'o, maˇ loꞈ la k'oˆ ve, nawˬ lawˉ poˍ k'awꞈ la htaˇ nawˬ aˉ hk'aw mui la k'oˆ ve. Chi pa taw leh, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ kanˉ te shehˍ, awˬ hpawˇ chi kaꞈ kanˉ te k'awꞈ la leh, yehˬ g'uˇ suhˍ lo hkehˉ chaw shehˆ g'aˇ mui-a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, mehˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma taw hkehˉ chaw htaꞈ aˉ hk'aw maˇ kuˬ mui le, yawˇ hui aˉ k'aꞈ mui-a ve law. Chi pa taw aˉ hk'aw kuˬ mui tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ k'awꞈ la peuˬ, teˇ pawˆ lehˬ lawˉ poˍ k'awꞈ la mehˍ, haˉ loꞈ la mehˍ, aˉ hk'aw mui la, hkehˉ chaw te la k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve shehˆ g'aˇ chi maˇ loꞈ la ceˇ. Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ kuˬ k'o, shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ maˇ laˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a kuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kuˬ htaˇ ngaˬ hui loꞈ la ve, teˇ g'aˇ loꞈ la k'o nyiˇ g'aˇ maˇ loꞈ la ve ngaˬ hui awˬ hk'e k'oˆ ve ceˇ. K'o k'o, a shu teˇ g'aˇ g'a kuˬ tuˬ le k'oˆ ve, teˇ g'aˇ k'oˆ ve, a poˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'aw leh caˬ haꞈ pehnˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ awˬ hk'aw leh caˬ paw sha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ awˬ hk'aw leh caˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ k'o ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve leh paw sha ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ, chi ve shehˆ g'aˇ chi awˬ teˇ g'aˇ kuˬ k'o teˇ g'aˇ maˇ laˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˉ hk'aw lo k'oꞈ e leh awˬ pa awˬ e awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ jehˬ daꞈ ve, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui maˇ paw sha ve pa taw, paw sha ve htaꞈ kuˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Paw sha ve htaꞈ taˇ kuˬ, paw sha ve htaꞈ taˇ kuˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ meh bvuhˬ ve htaꞈ kuˬ-a k'oˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve htaꞈ kuˬ-a k'oˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve kaꞈ taˇ kuˬ-a sheˍ k'oˆ ve. Yaˇ teˇ hpaˍ k'o, neˬ maˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw teˇ hkui awˬ pa awˬ e kaꞈ, Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ loꞈ la piˇ, haꞈ pehnˇ ve ceh kuˬ piˇ-a k'oˆ leh, nawˬ hui shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ g'aˇ loꞈ la tehꞈ kuˬ piˇ-a ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve chi loꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo paw sha ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la leh, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ maˇ laˬ k'oˆ ve mehˆ laˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ laˬ ve le k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, paw sha ve aꞈ kuˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ loꞈ la. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ kuˬ k'o, paw sha ve leh haꞈ pehnˇ ve maˇ loꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve aꞈ kuˬ ha k'o lehˬ, paw sha ve kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ teˇ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ca dawˇ bvuhꞈ ve a loˍ awˬ lawn a poˍ teˇ maˬ g'a g'aw ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, paw sha ve aꞈ leuˆ yuˬ-a laˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˆ yuˬ-a laˇ, haꞈ pehnˇ ve aꞈ leuˆ yuˬ-a laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve leh paw sha la ve leh chehˇ sha ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui geh loꞈ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui geh gaˬ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ mehˍ piˇ lawˬ ve, zuhꞈ mehˍ piˇ lawˬ ve, ca taw ngaˬ hui htaꞈ caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ piˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw taˇ yuˬ keu. Nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi saiˉ g'a k'oˆ ve k'o, nawˬ htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, nawˬ htaꞈ beuꞈ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ hk'aw taˇ keu. Nawˬ htaꞈ ha lehˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ ve oˉ k'oˍ hk'aw keu leh a shaꞈ teꞈ tuˬ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve leh daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, ha lehˬ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ sha g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ sha g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e leh g'a te tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ loꞈ e ve teˇ yanˇ tehꞈ kanˉ te peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ ha pa awˬ pon g'a cawˇ k'o teˇ ha pa awˬ pon teˇ ha pa ha pa hpfuhˇ awˬ peuˇ a laˇ yuˬ tawˆ taˍ leh te taˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a cawˇ ve awˬ yawˬ awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh kanˉ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ ve pa taw zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve awˬ yanˇ maw chehˇ g'a naˬ zuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh g'a gu chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma maˇ sha ve, maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ k'awꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve yehˬ k'a loˍ ve hk'e G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ dai laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ jawˬ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ cawˬ piˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Na shiˍ peꞈ hkoˇ, na shiˍ peꞈ hkoˇ, awˬ hk'aw lo nyi, awˬ hk'aw lo nyi, maˍ leuˬ shaˍ hpawˇ, maˍ leuˬ shaˍ hpawˇ, hk'e le te chehˇ, hk'e le te chehˇ, awˬ te daꞈ jaˇ, awˬ te daꞈ jaˇ, miˬ hkui hkui jaˇ, miˬ hkui hkui jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ, maˇ nawˇ ve yoˬ, maˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha k'oˆ te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hk'aw yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ daꞈ ve ka te ve teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ taˇ nyi te peuˬ laˇ. Nyi hk'aw shehˍ hk'aw, nyi hk'aw shehˍ hk'aw, hk'aw shehˍ hpaˇ, hk'aw shehˍ hpaˇ, teˇ shiˍ htaˇ caˇ, teˇ shiˍ htaˇ caˇ, leh maˇ mawˬ ve, leh maˇ mawˬ ve, awˬ k'aˉ awˬ ve, awˬ k'aˉ awˬ ve, ve laˇ ve htawˇ, ve laˇ ve htawˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˇ, maˇ nawˇ ve yoˬ, maˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha k'oˆ te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hk'aw yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ daꞈ ve ka te ve teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ taˇ nyi te peuˬ laˇ. Na shiˍ peꞈ hkoˇ, na shiˍ peꞈ hkoˇ, awˬ hk'aw lo nyi, awˬ hk'aw lo nyi, maˍ leuˬ shaˍ hpawˇ, maˍ leuˬ shaˍ hpawˇ, hk'e le te chehˇ, hk'e le te chehˇ, awˬ cehˇ daꞈ jaˇ, awˬ cehˇ daꞈ jaˇ, miˬ hkui daꞈ jaˇ, miˬ hkui daꞈ jaˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ, nawˬ laˇ ve yoˬ, nawˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha k'oˆ te ve chaw teˇ hpaˍ